Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah tahu, balik di sini ketemu di mana nang acara Plus satu TV. penting nggak penting dibahas di ini. Oke Mas Agung, Ya pada di konco-konco wingi kabeh kan wis ini kayak ero ya, gak ini kayak ero ya wis arek kan wis ero yang masalah manfaat jahe. Soalnya kan wis saiki ono corona iku jadi kudu ningkatno kesehatan tubuh ya. kan perkembangan sing tadi kok tambah suwe tambah apa ya? Tambah dukur sing kena ini ki repot. Munggah terus saya pendino munggah terus saya kena corona ya. Terus ini juga bahas kok masalah jahe. Nah, sing iso meningkatkan daya tubuh, nah awake banget manfaate olahane kabeh wis dibahas nanti ini. Ya masalah penting gak penting ya wis terserah Mbak Bro, Mas Bro kabeh wis terserah. Untuk sing iso menilai lah ya apa sing apike, manfaate, sing elek ya dibayar. Nah, iki sing masalah jahe ku wingi kan mesti kan ono mosok kok jahe bro. Nah, iki dulure jahe iki opo sing cedhek. Iya. Ada Ono apa ya sing cedhek kerabat, somet jahe. Iki lho opo somet iki apa? Iya. Ono ya iku mirip bener jahe pisan. Ku ono kencur. Kencur oh ya, kencur. Lah kencur iki dalam apa ya dalam faktane itu kan duwe manfaat ya duwe olahan kan kok iki iso di apa ya diramu lah. Iku sing awal sih sing penting ku fakta kencur itu apa ya? Fakta kencur. Oh, Kencur memiliki nama latin Campharia galanga L. Kencur ternyata memang masih satu keluarga dengan jahe atau Zeberaceae. oh, satu akare. Keluarga. Ini mulai ya. Bupati Keluarga. ini boy sana ya. Ponaane. Ya. Itulah sebabnya mereka memiliki bentuk yang hampir mirip. Hampir nih. Oh, yang gue atau marit-marit. Marit wis raiku. Dari kuis dari sononya. Nah itu. Meskipun demikian, kencur bisa memberi manfaat yang berbeda dari jahe untuk kesehatan tubuh. Oke. Betul ya. Perbedaan nih. Guys, yang pertama ini yuk dibahas manfaatnya dhisik. Oh, ya wis manfaati kencur. Nomor gua kencur ya wis anget ae rada sing titik ngono. Nah, manfaat yang pertama dah. Iki manfaat sing bener rek. Tenan nih. Laborator ya. Wis Manfaat yang pertama ngobati batuk ya. Oh, loro watu-watu tenggorokan niku. Ya, lanjut. Kencur ini wis suwe gawe obat tradisional, gawe nyembuhno batuk sing berdahak. Batuk berdahak itu lagi ono pendiri rek. Lek berdahak oleh ngombe kencur. Ya oleh ae, mesok kalau ya nggak apa-apa sih ngomong bisa. Yang kedua meredakan diare ya. Diare masalah weteng maneh ya. Masalah meneh ujung-ujungnya aja weteng meneh. Ya tak dibalik masalah weteng kali ini. Menurut penelitian yang dimuat dalam International Journal of Pharmacy and Pharmaceutical Science, ekstrak kencur memiliki kandungan zat sitoksik dan antibakteri dalam jumlah yang cukup banyak. Karena itulah kencur dipercaya menjadi salah satu pilihan pengobatan yang manjur untuk diare. Oh, Gila mencret itu. bisa waras ya kencur ya. Insya Allah. Bisa waras. Ya apa namanya iki? Ternyata kencur itu menghilangkan stres ya. Stres ini ki ngomong kena corona terus duwe entek kan stres. Ngomong kencur langsung waras kira-kira. Lah DKI ngombe kencur ambil DKI duit itu insya Allah waras. Nah, aku milih duitnya. Iya. Duitnya sih ngapa-ngapa ngono.
penelitian lain juga menyebutkan bahwa ekstrak tanaman kencur baik rimpang dan daunnya memiliki sifat antidepresan terhadap sistem saraf pusat yang bisa memberikan efek sedatif atau menenangkan. Itulah mengapa banyak orang memanfaatkan kencur sebagai obat mengurangi efek stres. Efek stres, ya wis mencoba ini dan stres, kalau ini ya stres, atau corona, membuat kak cair, ngomong itu, mau bikin cur, ya, jadi mau bikin cur, belum aku, wis pokoknya stres, mau bikin cur aja, insya Allah tambah stres. Timbangane kaya ngombe narkoba, emang bener jarine tidak. Lek sing diombe ku miras. Oh iya sih. Aku make. Oh iya. Saya make narkoba jadi menghilangkan stres. Daripada sing halal ngono mending kencur aja. Kencur obat-obat tradisional ku yo tapi saiki mari obat-obatan jadi diarahkan akhir kalau ini wis kaya salah sijine kencur, jahe, kayak begini sing kene fantasiku. Mantap. Ya ono ora? Wis iki. Dulur-dulur duwe manfaat. Ngerti manfaat liyane tekan kencur iso komen aja ya. Iso komen pengalaman. Yo, iki pengalaman ini desaku kayak gini wis komen ini bisa. Ya. Oke. Nah, wis kalau konco kabeh kumang jago wis ono referensine iki manfaate kencur piye-piye, cuman lek kurang paham di balik mana. Ya, apa nek piluk. Pokoke didelok meneh di video niku. Nah, mari ro manfaate lagi ya apa cara pengolahan iki kan ono tips. Nah, tips ngolahi kencur iki piye ya? Yo, jago. Ini tak kei tips yo dari dulur kabeh iki dari cara pengolahan untuk kencur. Enggak salah paham kabeh ya. Oke. Apa ya tips niku? Tips yang pertama ini ditumbuk ya. Ditumbuk ku diucul-ucul lah nek kaya uleg-uleg ngene kaya. Film mang ngono. Terus. Itu tumbukane kaya nak. Oh iya sih. Maksudnya itu ditepilingi. Oh ditepilingi. Iya masuk. Ya, terus untuk mengobati influenza yang dialami oleh bayi, ibu bisa menumbuk rimpang atau rimpang kencur dan daunnya sampai halus. Jadi iso gawe mengobati bayi bisa njak. Kayak itu barang itu. Lagi naik flu bayi. Flu bayi itu biasanya itu tetap ya jualan masker, cuma ini lebih tradisional ya. Jadi biasanya sing ngombe iku ibu nih, nah ibu nih di apa namanya di salon untuk ASI. Boleh kurang jelas sama takut dokter mulai, tapi langsung nang bayi ini atau nah ya. Oh tidak. Salah pemahaman gini kan nek. Lanjut, mari di ngene iki ya mana nih? Yang kedua disangrai tak? Sangrai itu yang di Cina loh. Samurai. Oh itu loh. Apa ya? Itu Shanghai. Oh iya Shanghai. Oh iya. Shanghai yo. Shanghai. Oh iya. Samurai itu apa ya? Samurai itu Jepang. Oh iya. Betul. Foto sipite apa tak motone? Foto sipite mek yo. Yes, beda lah. Oh beda ya. Oke, di Sangrai. Untuk memanfaatkan rimpang kencur sebagai obat penghilang lelah, kamu bisa merebus rimpang bersama bahan-bahannya, kemudian disangrai terlebih dahulu. Cara ini bertujuan untuk mengeluarkan kandungan-kandungan dalam kencur semaksimal mungkin. Jadi kandungan sing ono di kencur ini iso maksimal terserap ke tubuh. Ya. Sangrai itu digoreng tapi biasanya tanpa lengo tapi main dibakar. Enggak yang jangan biar masih di apa ya? Wajan itu kaya untuk tanah liat tapi saiki wis ono akeh wajan sangrai nggo cemen. Iki. Lanjut. Sing ketiga ini diparut ya kelopot diparut. Oh ya. Iya. Oke.
Seperti yang sudah disebutkan sebelumnya, kencur juga berkhasiat sebagai obat batuk alami. Cara mengolahnya adalah parut kencur terlebih dahulu agar kandungan-kandungan dalam serat kencur bisa tercampur rata ketika dicampurkan dengan air hangat. Oh, Jadi di parut ini gawe obat batuk. oh diparut diperes jadi mana kayak dicampur kayak beras kencur. Nah, itu beras Ya. kencur. Waduh. Ya saya keren tidak lebu TV. Oh iya. Walah. Nah, aku tahu biyen iku anu Ya, Pak, ya. singgung Ah. masalah sing beras kencur. Aku tahu aku salah satu olahragawan lah itu pemain Arema itu. Aku ya neng omahe dolen terus baik kayak nambah baik aku beras kencur. Nah, beras kencur ini beda. Jadi 1 kilo itu dikei sekitar banyune titik lah paling insya Allah 1 gelas atau titik saat ini Berasnya di ngakeh. berarti titik oleh kencure 1 kilo itu diperes jadi sampai pati ini kencur itu memang apa ya manfaatnya sih aku ngombe aku itu dikei titik tapi kalau yang dititipnya ini jamur nah pas mari ngombe waduh awak anget gerges-gerges hilang nyamuk ambiar kabeh Walah. pokoknya sahabat ambiar Apa? hilang kabeh Loh, ya apa sih? iya Terus lanjut ya, Yos. ya lanjut monggo Yang keempat ini mengunyahnya mentah-mentah. waduh Jadi langsung ya ditangani. lah kayak ya bongun lah ada Kalian tahu nggak? alhamdulillah nggak tahu Waduh. rasanya pedes serah Nah, itu. ibunya mentah-mentah itu basic kali apa Radang lambung. oh radang lambung soalnya wis jarang ini sih gawe cara-cara tradisional lah untuk ini diungkap maneh apa sih manfaat tradisional cara-cara ini boleh mas bro mbak bro kurang paham kurang anu wis searching boleh ini mau ya radang lambung gitu ya apa kok emang tipes Paling menjerumuskan gunung agak. pokoknya Gara-gara radang lambung itu malah itu kena. Mungkin loh. iya ini persiapan iki soalnya wabah corona itu kok mari-mari iki Iya, sano iki ibu sing ibu mangan ibu mulai nyambut gawe ini siap-siap mencok ae wis Tetap mangani mentali kencur. terus waras wis akan kawungi tapi wae tambah radang oke terima kasih mas bro mbak bro sing wis apa ya sing wis nonton plus sadar TV ini saya di teman baik mas Kencur terima kasih banget jangan lupa subscribe dan like Sampai kini aja video vlog ini lanjut di video berikutnya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. oke see you.